És cobra. Zum, zum. ¡Puto monstre fastigós! ¡Un mal corrollato! ¡Que dura esta! Se ha ido! ¡Jálala! Félix, que estàs cansat? Sí, ya necesito ir a la otra. Joder, macho, nunca me habían pegado semejante paliza, oye. Oye, mi cabeza. Què et sembla si junt... Fuig d'aquí! Què et sembla... Bueno, aquest no ve. Aquest no ve. Aquest no ve. Aquest no ve. ¿Qué te pasa bajo tu culo? No. Mira que ya lo has iluminado. Sí, lo has encendido antes. S'està tronxant! Jo pensava que ho feia per conya, això. Quasi que els deixem en pau, tio. Que es matin si volen. Pero es que me estaba metiendo en el papel, tío, sale para fuera, dice, pero que venga la cámara, tío. Aquí, el roig és molt dur. La gent es pren un descans sempre que pot. La gent està descansant. Hi ha altres que estan pensant què fer després. El tramollista. Sí. Ha quedat bé? Perfecte. Vale, guai. Però bueno, i després ho mirem a casa teva, com ha quedat. Sí, sí, sí. Pica més, que és molt guapo. Vols que piqui? Sí. No! Explica unes coses. No volia sortir, Mary. Nosaltres som els espectadors. Espectadors expectants. Digues, treballant. Estàs treballant. A veure, el dia de cada dia, el Cisco treballant. Has fet la panoràmica d'aquí? Tenim una pallissa que et passa a cagar. Bueno, que... Tenim una pallissa que cago en l'hòstia. Tio, sempre s'ha descat... És així? I ara què? Vale. Freestyler, rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. I got to throw on and go on, you know I got to flow on. Select us on the radio, play us cause we're ready for ozone, but that's not us, so hold on. Tight as I rock the mic, right? Oh, excuse me, pardon, that's a synchronizer with the analyzer. Coming wipes the session, let there be a lesson question. You carry protection, now will your heart go on like Celine Dion? Come a chameleon, yeah, straight from the top of the dome. As I rock the microphone, yeah, straight from the top of the dome. As I rock the microphone, yeah, straight from the top of the dome. As I rock
straight from the top of my dome.